Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˍ-oˬ laˇ. G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw, daꞈ ve awˬ nyi suhˉ htaꞈ ngaˬ hui g'a peuˬ ve hk'e, teˇ nyi ma shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ ha lehˬ dawˇ sha leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon hk'a biˇ g'a ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ piˇ-oˬ tehꞈ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 23 hk'awꞈ nawˬ ve maˍ ha pa 22 nyi, shiˉ peuˬ shehˆ nyi, mawꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon lo yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu lehˬ, Maˍlaˍhkiˆ liꞈ ka naˉ ve 3 maˬ, ka naˉ 6 tehꞈ 12. Ngaˬ lehˬ maˇ htaiˍ maˇ pa puiˉ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Yaˍkoˆ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ hui hk'a peu-eˬ luˬ k'ai sheˆ k'ai peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve maˇ heˆ. Nawˬ hui ve awˬ puˍ awˬ pi teˇ hpaˍ hk'a shuˍ, nawˬ hui lehˬ ngaˬ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ baˬ taˉ peuˬ ve yoˬ. Ngaˬ geh k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la-oˬ. Oˇ hk'e te ve k'o, ngaˬ htawˇ nawˬ hui geh k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la tuˬ yoˬ. Nawˬ geh k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la tuˬ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le tehꞈ nawˬ hui k'oˆ ve k'o, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'awꞈ na nyi shaˍ. G'uiˬsha htaꞈ heˍ caˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ laˇ? Maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui ngaˬ htaꞈ heˍ caˇ chehˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te heˍ caˇ chehˇ ve le tehꞈ nawˬ hui na nyi laˇ ve yoˬ. 10 pun teˇ pun tanˇ kuiˬ leh hpu tanˇ keu kuiˬ awˬ hk'aw lo yoˬ. Nawˬ hui hk'a peu-eˬ hkeu ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, chaw yaˇ hk'a peu-eˬ ngaˬ htaꞈ heˍ caˇ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ hui 10 pun teˇ pun tanˇ tuˬ hk'a peu-eˬ bon yehˬ lo yuˬ veu laˇ-oˆ. Oˇ hk'e te ve k'o, bon yehˬ hk'aw caˇ tuˬ hk'a biˇ cawˬ tuˬ yoˬ. Ngaˬ htaꞈ lawˇ nyi gaˇ ve k'o lawˇ nyi-oˆ. Ngaˬ lehˬ mvuhˇ naw ma yehˬ miˉ htaꞈ hpaw leh nawˬ hui awˬ hk'oˆ lo daꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ hk'a biˇ yaꞈ la piˇ chehˇ ve htaꞈ nawˬ hui g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Nawˬ hui ve caˬ ciˇ, nawˬ hui ve caˬ htaꞈ ngaˬ awˬ pfuhˇ ma maˇ caˇ tcuh ve, awˬ pfuhˇ ma caˇ tcuh tuˬ ve maˇ heˆ. Nawˬ hui ve hko hk'aw lo htawˇ a pehˉ meuˇ shiˍ hk'a biˇ nawꞈ la tuˬ yoˬ. Nawˬ hui ve mvuhˇmiˬ lehˬ daꞈ jaˇ ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve pa taw, awˬ nu ve chaw ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ bon uiˍ ve chaw tehꞈ k'oˆ tuˬ yoˬ. Maˇ caˇ maˇ yehˇ cawˇ ve G'uiˬsha ve mawˇ. Chaw teˇ g'aˇ yaꞈ k'aw tawˆ ve teˇ yanˇ, awˬ nyi maw la htaˇ, yawˇ pfuhˇ toˇ a ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ iˉ kaˆ teˇ hpaˍ peu-eˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ nyi yawˇ k'ai ve yaꞈ k'aw chi awˬ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Mvuhˇ goˇ miˬ hkehˆ hpehꞈ ve, teˇ vuiˇ lo yehˬ teˇ maˬ htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, caˇ tuˬ teˇ ceuˬ ceuˬ g'a tuˬ yoˬ, iˉ kaˆ g'a dawˬ tuˬ yoˬ dawˇ leh, yehˬ oˇ ve teˇ maˬ hk'aw yawˇ loꞈ-e ve yoˬ. Yehˬ hk'aw chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ chehˇ. Teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, iˉ kaˆ miˬ k'oˍ hk'aw keu-a ve iˉ kaˆ, iˉ kaˆ dehꞈ tcuhˉ leh hk'e te awˉ leh chawꞈ g'awˬ tuˬ ve, iˉ kaˆ naˍ baˬ teˇ maˬ htaꞈ g'a mawˬ ve. K'o k'o, yawˇ teˇ peuˬ nyiˇ peuˬ awˉ nyi ve iˉ kaˆ teˇ peuˬ kaꞈ maˇ tawˆ la ceˇ. Hpui lawˇ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ teˇ kaw teh taˍ ve, awˬ hawˉ liꞈ teˇ mehˆ bvuhꞈ, liꞈ kaꞈ teˇ cawˆ bvuhꞈ teh taˍ ve, iˉ kaˆ chi htaꞈ nawˬ taˇ dawˬ, iˉ kaˆ chi htaꞈ nawˬ iˉ kaˆ chawꞈ g'awˬ tuˬ ve awˬ hk'aw keu piˇ-a leh, keu hawˍ piˇ-a leh, awˉ piˇ-a k'o nawˬ iˉ kaˆ tawˆ la tuˬ ve, oˇ hk'e k'o nawˬ ve k'aweh chi ve htaꞈ iˉ kaˆ hk'a biˇ k'awꞈ keu leh teh haˉ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh bvuhꞈ-a ve law ceˇ. K'o k'o, yawˇ dawˇ nyi tuˬ neˉ yaꞈ sheh yawˇ awˉ nyi-oˬ, iˉ kaˆ teˇ peuˬ kaꞈ maˇ tawˆ la. K'o k'o, iˉ kaˆ chi hk'a peuˬ kaꞈ chi naꞈ iˉ kaˆ keu hawˍ kuiˬ hk'aw keu leh keu hawˍ-a leh iˉ kaˆ maˇ tawˆ la k'o, iˉ kaˆ maˇ k'awꞈ dawˬ-o. Dawˬ cawˇ laˇ? Keu hawˍ cawˇ laˇ? Yawˇ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ, oˇ liꞈ bvuhꞈ teh laˇ ve hk'a shuˍ te-a yoˬ k'o leh, iˉ kaˆ bawˇ chi-a yuˬ leh, chaw iˉ kaˆ chawꞈ g'awˬ tuˬ ve naˍ baˬ hk'aw keu-a leh, iˉ kaˆ k'awꞈ te chawꞈ hawˍ piˇ-a ve, iˉ kaˆ htu ve tawˆ la ve ceˇ. Chi pa taw iˉ kaˆ oˇ ve htaꞈ yawˇ hk'a k'o leh k'awꞈ tehˉ ve, iˉ kaˆ hk'a bvuhˇ dawˬ leh hk'a biˇ hk'o pfuhˇ-a leh, yehˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ oˇ bvuhꞈ teh laˇ ve liꞈ hk'oˆ yawˇ teˇ mehˆ k'awꞈ htehˍ-a piˇ ve yoˬ. Chawꞈ bvuhꞈ-a laˇ ve hk'e le te-o, awˬ tehˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, bvuhꞈ teh piˇ ve tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ g'a g'aw ve. Awˬ lawn chi ve htaꞈ g'a g'aw ve teˇ yanˇ, yaꞈ shawˉ naꞈ maˇ caˇ maˇ yehˇ cawˇ ve G'uiˬsha ve mawˇ k'oˆ ve kaꞈ, chi ve htaꞈ shuˍ daꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yaꞈ sheh htaˇ g'aw k'ai taˍ ve Maˍlaˍhkiˆ liꞈ htaꞈ nyi htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Baˍbuˍlonˍ mvuhˇ lo shu ceˬ te-a leh k'awꞈ k'awꞈ la, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hk'aw chi leh venˇ htaꞈ k'awꞈ gu kawꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ bon yehˬ k'ai ve, bon lawˬ ve, bon kanˉ te ve, G'uiˬsha ve hkawˇ na yuˬ ve maˇ cawˬ ve hk'e, kanˉ te buiˇshaˆaˉnaˆ chaw kaꞈ heuˆ leh shoˍ shoˍ shaꞈ shaꞈ peuˬ peuˬ taˇ taˆ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ tawˆ la hpehꞈ chehˇ ve teˇ naˇ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve tcuh kaˍ paˍ Maˍlaˍhkiˆ htaꞈ cuˇ leh tawˇ chi htaꞈ yaw piˇ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui ngaˬ geh k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la-oˆ k'oˆ ve, hk'aˬ hk'e te k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la tuˬ le. K'awꞈ na nyi shaˍ k'oˆ ve, nawˬ hui G'uiˬsha heˍ ve cawˇ leh k'oˆ ve, G'uiˬsha heˍ ve lehˬ maˇ cawˇ neˬ, yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui heˍ chehˇ ve k'oˆ ve, htaꞈ maˇ ve heˍ ve le. 10 pun teˇ pun ngaˬ ve k'oˆ kaꞈ ngaˬ maˇ piˇ la ve hpu tanˇ, 10 pun teˇ pun keu leh hpu tanˇ keu kuiˬ nawˬ hui ngaˬ heˍ chehˇ ve. Chi pa taw nawˬ hui hk'a peu-eˬ hkeu ve g'a k'awꞈ ve, nawˬ aˬ htoꞈ ma teˇ g'aˇ maˇ hpehꞈ la ve, maˇ g'a caˇ maˇ g'a dawˬ ve, maˇ heˆ dawˇ k'o caˇ nyi 10 pun teˇ pun bon yehˬ lo yuˬ la awˬ bon yehˬ keu la. Oˇ hk'e k'o, ngaˬ mvuhˇ naw ma yehˬ miˉ htaꞈ hpaw leh nawˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ k'oˆ ve, Choˬ kaˬ lo Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ k'oˆ ve, Nawˬ ve caˬ htaꞈ ngaˬ awˬ pfuhˇ ma maˇ caˇ tcuh tuˬ ve maˇ heˆ. Nawˬ hui ve hko awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ a pehˉ meuˇ g'uiˬ hk'a biˇ cawˬ tuˬ yoˬ. Nawˬ hui ve mvuhˇmiˬ daꞈ jaˇ ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve pa taw, awˬ nu ve chaw ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ bon uiˍ ve chaw hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha ve mawˇ G'uiˬsha aꞈ piˇ, G'uiˬsha ve bon yehˬ hk'aw lo yuˬ leh aꞈ piˇ-oˬ k'o, nawˬ hui a shaꞈ teꞈ ve, nawˬ hui kanˉ te ve, nawˬ hui muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve, nawˬ hui g'a ga caˇ ve, nawˬ hui kanˉ caˍ caˇ ve, nawˬ hui taˇ kaˍ te ve, ceˇ caˬ hu caˇ ve, aˉ htoꞈ ma te kaꞈ te, ngaˬ awˬ bon naꞈ laˇ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui awˬ hk'aw leh G'uiˬsha ve mawˇ G'uiˬsha htaꞈ maˇ piˇ k'o, ngaˬ hui hk'aˬ ma te kaꞈ te awˬ bon maˇ g'a. Yaꞈ sheh htaˇ liꞈ bvuhꞈ teh ve hk'e yoˬ. Iˉ kaˆ dawˬ g'a tuˬ laˇ, keu hawˬ g'a tuˬ laˇ. Dawˬ g'a k'oˆ lehˬ, maˇ g'a keu hawˬ k'o peu eˬ ve yoˬ. Maˇ cawˬ naˉ oˇ ve ceh tiˉ peu eˬ ve, teˇ kawˆ ceh peu eˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ liꞈ bvuhꞈ laˇ ve hk'e na yuˬ leh keu hawˬ g'a k'oˆ lehˬ, caˇ maˇ peuˬ dawˬ maˇ peuˬ ve iˉ kaˆ hk'a biˇ g'a ve hk'e le. Ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi ve htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ leh te g'a k'oˆ lehˬ, G'uiˬsha yawˇ ve ka tiꞈ yeˬ ve, muiˬ caˇ vaˇ caˇ paˍ laˇ, ceˇ caˬ hu caˇ paˍ laˇ, hpu shi caˇ paˍ laˇ, kanˉ te paˍ laˇ, aˉ htoꞈ ma te kaꞈ te, uiˍ la daꞈ la tuˬ ve, G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ ve, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve chaw tehꞈ nawˬ hui a shu k'oˆ tuˬ ve, nawˬ hui awˬ hk'aw lo chi hk'e te bvuhˇ haiˬ te uiˍ la tuˬ ve cawˬ ve yoˬ tehꞈ, G'uiˬsha ka tiꞈ hk'a dehꞈ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, ngaˬ hui maˇ caˇ maˇ yehˇ cawˇ ve G'uiˬsha ve mawˇ htaꞈ maˇ caˇ maˇ yehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ caˇ cawˇ ve htaꞈ caˇ ve, maˇ yehˇ cawˇ ve htaꞈ yehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ maˇ caˇ leh k'awꞈ taˇ k'awꞈ ti a ve teˇ yanˇ, awˬ bon hk'a biˇ g'a taˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve hk'aw teˇ maˬ, maˇ te cawˇ ve htaꞈ te ve chaw teˇ hpaˍ, maˇ te cawˇ ve htaꞈ te ve chaw teˇ hpaˍ awˬ bon maˇ g'a. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 25 maˬ, ka naˉ 29, 39 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Iˉcaˆ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo Iˉsawˇ leh Yaˍkoˆ k'oˆ ve nyiˇ g'aˇ cawˬ ve. Iˉsawˇ k'oˆ ve chi awˬ viˉ paˍ, awˬ viˉ paˍ hpehꞈ pa taw awˬ pa ve awˬ g'aˇ lonˉ hpehꞈ ve hk'e le, awˬ pa ve awˬ shinˉ shehˆ pun pun k'o nyiˇ pun g'a tuˬ ve chaw teˇ g'aˇ Iˉsawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, yawˇ ve awˬ viˉ paˍ ve aˉ yaˇ htaꞈ yawˇ ve a loˍ ceh te leh, awˬ nyi paˍ Yaˍkoˆ geh nawˇ shiˍ teˇ hkehˇ pa caˇ ve pa taw, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha awˬ bon naꞈ htaˇ, awˬ viˉ paˍ maˇ naꞈ-o lawˬ. Awˬ viˉ paˍ ve aˉ yaˇ htaꞈ awˬ hpfuhˇ maˇ teh ve chaw htaꞈ G'uiˬsha chiˇ baˬ leh, awˬ viˉ paˍ ve aˉ yaˇ g'a tuˬ coˇ caˇ ve Yaˍkoˆ htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ve awˬ lawn Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve pa taw, maˇ te cawˇ ve maˇ te na ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ maˇ g'a te tuˬ shaˍ tiꞈ te. Iˉsawˇ hk'e le k'ai la mehˍ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 27 maˬ ka naˉ 38 maˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ meh ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ ve awˬ shaˍ laꞈ htaꞈ hawˉ caˇ ve yoˬ. Te maˇ na ve htaꞈ te ve, maˇ te cawˇ ve htaꞈ te ve chi pa taw, yawˇ hk'aw yawˇ k'awꞈ peˍ nyiˉ pehˍ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, te maˇ na ve htaꞈ taˇ te, maˇ te cawˇ ve htaꞈ taˇ te. A shu yawˇ g'a ve awˬ bon hk'a lehˬ haꞈ shaˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. K'o nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, maˇ caˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ caˇ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Maˇ caˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ k'o nawˬ taˇ caˇ. Maˇ caˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve aˬ htoꞈ ma k'oˆ ve le. Teˇ Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 17 maˬ ka naˉ 8 te 16 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, maˇ cawˬ caˇ tuˬ ve, shaˍlonˍ chu kaꞈ chi maˇ heˆ teˇ cawˬ, jawˬ mui kaꞈ chi maˇ heˆ te caˇ k'o suh ve yoˬ. Caˇ tuˬ ve awˬ pon awˬ e awˬ yanˇ awˬ suhˆ g'awˆ la ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve chaw Eˇliˇyaꞈ g'a mawˬ htaˇ, iˉ kaˆ kaꞈ taw laˇ, caˇ tuˬ kaꞈ te laˇ, nawˬ taˇ caˇ sheˍ, ngaˬ awˉ lawˉ caˇ k'oˆ ve a. Yawˇ huiˉ nehˬ awˬ e awˬ yanˇ caˇ k'o lehˬ, oˇ teˇ nyi peu eˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ caˇ, yawˇ awˬ e awˬ yanˇ chi Eˇliˇyaꞈ hkawˇ a na leh, Eˇliˇyaꞈ te caˍ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, meuꞈ ve kaˇ ve awˬ yanˇ peu eˬ htaˇ hk'a gaˬ caˇ tuˬ chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ loꞈ e ve ceˇ. Chi pa taw caˇ tuˬ chi teˇ maˬ chi awˬ e awˬ yanˇ caˇ cawˇ ve caˇ tuˬ laˇ, maˇ caˇ cawˇ caˇ tuˬ, maˇ caˇ cawˇ ve caˇ tuˬ yoˬ. Maˇ caˇ leh aˬ htoꞈ ma te, maˇ caˇ leh shu htaꞈ tanˇ piˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ tanˇ piˇ a ve pa taw, ca shiˉ dawˬ shiˉ caˇ tiꞈ dawˬ tiꞈ k'awꞈ g'a ve hk'e le awˬ e awˬ yanˇ chi meuꞈ ve kaˇ ve hk'aw peuˬ k'ai, ponˬ k'ai taˍ ve yoˬ tehꞈ g'a mawˬ ve hk'e, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 6 maˬ ka naˉ 1 leh 13 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ, yaˇ paˍ ehˉ teˇ g'aˇ laꞈ sheh awˬ hk'aw lo hkaoˍmonˇ ngaˇ diˬ leh ngaˇ ehˉ nyiˇ hkeh cawˬ taˍ ve, yawˇ caˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ maˇ caˇ. Htoꞈ ma pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ htaˇ, hawˉ hk'aˆ paˍ lonˉ teˇ 5000 g'aˇ caˇ kaꞈ awˬ leuˉ k'awꞈ g'awˇ ve 12 hk'awꞈ lawˇ leuˉ ve anˇ tuˬ hpehꞈ la ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve caˇ tuˬ k'oˆ leh ngaˬ hui geh teh a htawˇ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon piˇ cawˇ k'o, tanˇ cawˇ k'o ngaˬ hui piˇ a htaˇ, ngaˬ hui geh maˇ cawˬ a laˇ ve chaw maˇ cawˬ ve maˇ heˆ lawˬ. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon leh ngaˬ hui geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ lawꞈ tuˬ awˬ pon k'awꞈ hpehꞈ la ve lawˬ k'oˆ ve htaꞈ nyiˇ maˬ teˇ maˬ g'a mawˬ ve. Awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ yoˬ law k'o, G'uiˬsha ve mawˇ htaꞈ nawˬ taˇ yehˇ, G'uiˬsha ve mawˇ htaꞈ nawˬ taˇ caˇ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Maˍlaˍhkiˆ liꞈ ka naˉ ve 3, yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve ka naˉ 10 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ tiˉ k'o, bon yehˬ lo yuˬ veu laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. K'o bon yehˬ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, bon yehˬ lo yuˬ k'ai leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo tanˇ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ bon yehˬ maˇ cawˬ leh, bon yehˬ bon lawˬ kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, ca g'a g'a ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve chaw hpehꞈ ve, G'uiˬsha ve bon kanˉ shiˉ kanˉ teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ htaꞈ tanˇ piˇ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve tanˇ tuˬ k'oˆ ve chi G'uiˬsha geh g'a yuˬ k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. Tawˇ naˉ liꞈ ka naˉ ve 3 maˬ, ka naˉ 9 te leh 10 awˬ hk'aw lo Aˬ htoꞈ ma k'oˆ taˍ le k'o k'o, G'uiˬsha htaꞈ taˍ uiˍ taˍ mvuh ve awˬ hk'aw lo nawˬ g'a taˍ ve daꞈ jaˇ ve awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ tanˇ piˇ-oˆ. Nawˬ oˇ hk'e te ve k'o, nawˬ ve caˬ ciˇ yehˬ awˬ hk'aw lo caˬ shiˍ hk'a biˇ cawˬ leh, nawˬ laꞈ haꞈ shaˉ maˇ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ a pehˉ meuˇ hk'a biˇ cawˬ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. G'uiˬsha htaꞈ taˍ uiˍ taˍ mvuh ve awˬ hk'aw lo nawˬ g'a taˍ ve daꞈ jaˇ ve awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ tanˇ piˇ-oˆ. Chi ve awˬ nyi maˇ laˇ hoꞈ hkawˇ yoˬ le. Awˬ tehˬ awˬ na k'o, choˬ kaˬ lo k'oˆ gaˇ ve chaw htaꞈ ma le. Awˬ shiˍ awˬ nu k'o, awˉ lawˉ peuˇ g'a ve awˬ shiˍ awˬ nu, G'uiˬsha piˇ k'oˆ ve le. Awˉ lawˉ peuˇ nawꞈ la ve awˬ shiˍ. Chi pa taw ngaˬ hui caˬ suhˉ caˇ ve, caˬ suhˉ caˇ ve k'oˆ leh awˬ hk'aw leh, caˇ leh ve aꞈ pa taw awˬ suhˉ maˇ hpehꞈ-oˬ naˉ, ngaˬ hui teh ve kaꞈ awˬ piˍ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ, aˉ hpehꞈ teˇ te hk'awꞈ awˉ lawˉ peuˇ nawꞈ la ve teˇ shiˍ, hpeuꞈ meuˇ teˇ te hk'awꞈ awˉ lawˉ peuˇ nawꞈ la ve teˇ shiˍ, awˬ kaˍ awˬ nu iˉ shiˍ teˇ g'aˇ maˇ jaˇ pa taw awˉ lawˉ peuˇ ve k'oˆ ve maˇ shiˍ. Hk'aˬ ve teˇ shiˍ naˍ maˇ shiˍ k'oˆ kaꞈ, k'oˆ gaˇ ve awˬ maˇ caˇ, ngaˬ hui chaw yaˇ maˇ caˇ maˇ dawˬ sheˍ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ awˉ lawˉ peuˇ taˇ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ le. Awˉ lawˉ peuˇ ve awˬ shiˍ awˬ nu ngaˬ piˇ laˇ k'oˆ ve chaw, nawˬ hui maˇ caˇ maˇ yehˇ sheˍ htaˇ nawˬ hui kaˇ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ htaꞈ piˇ laˇ-oˆ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve chaw liˇ vaˇ liˇ ve kanˇ puiˉ kanˇ lawˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ caˬ nuˇ caˬ peh muiˬ caˇ vaˇ caˇ leh muiˬ leh vaˇ g'a k'o awˬ shiˍ awˬ nu awˬ suhˉ ngaˬ taˇ laˇ mehˍ k'oˆ leh G'uiˬsha k'oˆ piˇ a ve kaꞈ maˇ na ve caˬ nuˇ caˬ peh maˇ na leh G'uiˬsha maˇ taˇ piˇ. Nawˬ ngaˬ geh hk'aˬ nyiˇ nyi heh k'awˇ la leh ngaˬ geh hk'aˬ nyiˇ nyi ti mi mehˆ la kanˉ te la le k'oˆ leh yawˇ muiˬ yawˇ caˇ ve te awˬ leh meuˇ G'uiˬsha hkehˍ daꞈ leh suh taˍ ve ngaˬ hui ve chi aˉ poꞈ k'oˆ gaˇ ve awˬ ngaˬ hui awˉ lawˉ peuˇ g'a ve awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ chi G'uiˬsha piˇ. Kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ kanˉ te ve teˇ hkui, nawˬ kanˉ te ve hk'aw awˉ lawˉ peuˇ taˍ g'a ve ha pa hpfuhˇ, nawˬ kanˉ te ve hk'aw awˉ lawˉ peuˇ g'a ve hpu, awˉ lawˉ peuˇ ve chi hk'a peu-eˬ G'uiˬsha piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, awˉ lawˉ peuˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve, nawˬ chi hk'e te ve k'o, nawˬ ve caˬ ciˇ yehˬ awˬ hk'aw lo caˬ shiˍ hk'a biˇ cawˬ leh nawˬ haꞈ shaˉ maˇ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ a pehˉ meuˇ g'uiˬ hk'a biˇ cawˬ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Chi a htoꞈ ma k'oˆ chehˇ k'o, caˇ pfuhˇ dawˬ pfuhˇ tuˬ yoˬ, yehˇ pfuhˇ tuˬ yoˬ, awˬ leuˉ cawˬ tuˬ yoˬ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ cawˬ lawꞈ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, awˬ bon g'a leh awˬ shinˉ maˇ cawˬ ve maˇ hpehꞈ tcuh gaˇ k'oˆ ve, nawˬ teˇ ha pa awˬ hk'aw lo nawˬ hpu hk'aˬ ma ca g'a ve le. Nawˬ ca g'a ve chi ha pa peuˬ laˇ k'o, g'a ve hk'a peu-eˬ yehˇ peu-eˬ ve, a htoꞈ ma pa taw le, G'uiˬsha ve mawˇ G'uiˬsha maˇ piˇ, awˉ lawˉ peuˇ G'uiˬsha piˇ cawˇ ve maˇ piˇ. Ca taw nawˬ hk'aˬ ma yehˇ kaꞈ yehˇ maˇ pfuhˇ, caˇ maˇ pfuhˇ maˇ lawꞈ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui g'a ve ha pa hpfuhˇ awˉ lawˉ peuˇ G'uiˬsha piˇ ve, mehˆ k'o teˇ chi peuˇ teˇ peuˇ G'uiˬsha piˇ chehˇ ve, G'uiˬsha ve mawˇ G'uiˬsha piˇ ve chi hk'e te chehˇ k'o, hk'aˬ htaˆ kaꞈ cawˬ tuˬ ceˇ maˇ peu-eˬ tcuh laˇ k'oˆ ve, peuˬ kuiˬ maˇ cawˬ-e tcuh laˇ k'oˆ ve, nawˬ hk'aˬ htaˆ lawꞈ chehˇ tuˬ ve. Tawˇ pa k'o hpu 10000 g'a ve k'oˆ lo, 10000 g'a ve k'o, 10000 chi awˬ G'uiˬsha mawˇ k'o taw G'uiˬsha piˇ-oˬ, 90000 teˇ ceuˬ ve. Hk'aˬ hk'e te caˇ lawꞈ dawˬ lawꞈ tuˬ le tehꞈ ngaˬ hui dawˇ chehˇ htaˇ, maˇ lawꞈ la k'oˆ ve chaw ngaˬ hui yehˇ kuiˬ maˇ ve pa taw, peuˬ kuiˬ maˇ ve pa taw maˇ lawꞈ la tehꞈ ngaˬ hui dawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui G'uiˬsha ve mawˇ G'uiˬsha htaꞈ piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve yehˇ kuiˬ i ve, ngaˬ hui ve peuˬ kuiˬ i leh awˬ leuˉ cawˬ la tuˬ chaw G'uiˬsha ceh tiˉ te laˇ g'a ve k'oˆ ve. Chi pa taw G'uiˬsha chi hk'e te laˇ tuˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ na leh henˇ yuˬ k'oˆ leh, awˬ bon g'a tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to kaꞈ Maꞈhtehˍ 22, ka naˉ 19 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, Jawˇmawˇ Kehˉsaˍ mawˇ k'o Jawˇmawˇ Kehˉsaˍ piˇ, G'uiˬsha mawˇ k'o G'uiˬsha piˇ k'oˆ ve pa taw, G'uiˬsha ve mawˇ a nawˬ maˇ caˇ maˇ yehˇ cawˇ ve, G'uiˬsha mawˇ nawˬ maˇ caˇ maˇ yehˇ tuˬ loˍ ve awˬ lawn k'o, Chiˇ mvuh liꞈ 24 teˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, haˆ geh lehˬ nyiˇ hinˉ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ cawˬ ve awˬ miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ chaw yaˇ vaˇ yaˇ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha yawˇ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Chi pa taw G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ teˇ chi pun teˇ pun piˇ laˇ, yawˇ ve mawˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve chi a htoꞈ ma le k'awꞈ tiˇ-oˆ k'oˆ ve, nawˬ taˇ caˇ k'oˆ ve chi awˬ yawˇ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve teˇ tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Caˬ yawˇ maˇ teh k'o ngaˬ hui caˬ yawˇ maˇ teh k'o ngaˬ hui caˬ ti htaˇ gaˬ k'o ti tuˬ maˇ cawˬ. Chi pa taw caˬ yawˇ k'oˆ ve chi muiˬ caˇ vaˇ caˇ paˍ k'o awˬ yawˇ k'oˆ ve chi g'a teh ve, teh htaˇ awˬ yawˇ teh htaˇ ngaˬ hui ti tuˬ cawˬ ve, ti htaˇ ngaˬ hui g'a g'euꞈ tuˬ ve maˇ la tuˬ ve, oˇ ve hk'a shuˍ teˇ chi pun teˇ pun ve leh ngaˬ hui hpu tanˇ keu ve k'oˆ ve hk'a peuˬ lehˬ awˬ yawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ti ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh leh G'uiˬsha k'awꞈ piˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, a htoꞈ ma hpehꞈ la tuˬ le. Nyiˇ Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve hkawꞈ ka naˉ hkawꞈ leh k'awˇ hk'aw k'oˆ taˍ ve hk'e le, a ciˉ ceh tiˉ sheˍ k'o a ciˉ ceh tiˉ g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. Maˇ chaweh sheˍ k'o maˇ chaweh g'a tuˬ yoˬ k'oˆ ve, chaw teˇ g'aˇ a shu yawˇ nyi ma hk'aw dawˇ taˍ ve hk'e tanˇ piˇ-oˆ. G'a te ve htaꞈ pa taw te ve maˇ k'oˆ, maˇ te maˇ hpehꞈ leh g'a te ve maˇ k'oˆ, taˇ hpehꞈ piˇ. Chaw teˇ g'aˇ le ha lehˬ ha k'a te-oˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ leh G'uiˬsha ve mawˇ G'uiˬsha hk'awꞈ piˇ ve hpu tanˇ shiˉ tanˇ tanˇ piˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui awˬ yawˇ teh-a ve, awˬ yawˇ ti-a ve hk'a shuˍ hpehꞈ leh k'awꞈ maˇ la tuˬ awˬ bon k'awꞈ yuˬ tuˬ awˬ ti kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui maˇ leunˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, maˇ caˇ maˇ yehˇ cawˇ ve G'uiˬsha ve mawˇ htaꞈ taˇ caˇ taˇ yehˇ tehꞈ k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ hk'a lehˬ na taˍ leh awˬ bon g'a ve chaw hpehꞈ piˇ. Ngaˬ hui yaˇ ehˉ htaˇ kaꞈ taˍ leh g'a kaˇ jaw ve chaw teˇ g'aˇ geh lo taˇ awˬ lonˉ teˇ hkeh cawˬ ve, teˇ nyi ve teˇ u teˇ u u laˇ ve ceˇ, awˬ u oˇ ve chaw shi hpehꞈ ve. Taˇ awˬ lonˉ geh lo teˇ nyi k'o shi teˇ u teˇ u g'a chehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ chi lawˆ hpaꞈ uiˍ la ve nyi hk'aˇ maˇ suh. Teˇ nyi teˇ u laˇ ve ca lawˇ maˇ taˍ. Chi pa taw teˇ pawˆ teˇ uˉ peꞈ hpeꞈ hkuˇ a k'o hk'a biˇ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ dawˇ leh, a taˉ awˬ lonˉ htaꞈ tiˇ pehˍ a htaˇ, awˬ hk'aw teꞈ chiˉ maˇ cawˬ lawˬ k'oˆ ve, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ g'a-oˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve shi u teˇ nyi le le lawꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi ve ngaˬ hui g'a chehˇ ve hk'a shuˍ, taˇ awˬ lonˉ htaꞈ taˇ tiˇ pehˍ le. G'uiˬsha ve mawˇ G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ piˇ ve awˬ hk'aw lo, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ lawˬ leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ biˇ lawꞈ ve awˬ bon htaꞈ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha ve mawˇ G'uiˬsha piˇ nawˬ taˇ caˇ taˇ yehˇ tehꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, teˇ haˉ ma gawˬ lehˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ tuˬ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve hawˉ lo g'a zuhꞈ g'a jehˇ taˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, daꞈ ve awˬ nyi suhˉ hk'awꞈ lawn la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ sheˆ laˇ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ aꞈ piˇ leh, ngaˬ hui htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ leh yehˇ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve ca shiˉ dawˬ shiˉ ca tiꞈ dawˬ tiꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ lawˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ, bon hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh henˇ yuˬ chehˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo gaˬ laˇ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve daꞈ nyi jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ k'ai tuˬ a hkaw anˬ g'a peuˬ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ nyi ma te tuˬ dawˇ law taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ, gu taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ, maˇ gu maˇ hehnˇ taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ g'a taˍ te ve awˬ yanˇ te leh te peuˬ htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh yuˬ laˇ sheˍ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ sheˍ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ piˇ laˇ sheˍ, awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ, haˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ tawˍ daꞈ g'aˇ tuˬ G'uiˬsha ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ-oˆ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a teꞈ htawˇ, awˬ hpawˇ miˇ ma awˬ kaˍ lo maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ ve pa taw hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ chehˇ ve, yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn nyi ma dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ ve hk'aw dawˇ sha ha lehˬ ve piˇ laˇ-oˆ. Saˍtanˍ ve va awˬ hk'aw maˇ yaw leh, G'uiˬsha ve bon hk'aw ha lehˬ chehˇ g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Chehˇ haˍ ve chaw k'o na-e la tcuh laˇ-oˆ. Dawˇ haˍ ve chaw k'o dawˇ sha tcuh laˇ-oˆ. Chehˇ kuiˬ mui kuiˬ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, yaꞈ nyi awˬ pon loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ G'uiˬsha piˇ laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ, yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, ngaˬ hui ve awˬ hkuiˉ awˬ maˆ awˬ haiˬ awˬ haˆ awˬ poˍ hk'a gaˬ, yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ teˇ nyi ma chehˇ sha ce laˇ-oˆ. Teˇ nyi ma nyi ma sha ha lehˬ dawˇ sha tcuh laˇ. Teˇ nyi ma cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve piˇ leh, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha loˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ ca leh a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la ve awˬ ceuˬ piˇ laˇ sheˍ. Neˇ haiˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ beˬ chehˇ lawˇ chehˇ ve pa taw, neˇ haiˬ kanˉ maˇ te hpehꞈ tuˬ awˬ pon a shu yawˇ awˬ to htaꞈ shaˍ tiꞈ te leh, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh ceh tiˉ a shaꞈ teꞈ k'ai g'a ve yaˇ paˍ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha-oˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.